KSA lapen AP Chelsea atum chilangsi jaipong hithi along MLA bidasing ingleng amepi kikaipon sonsi patumi chitia chikloni phai green arcap surihini ra inkoira pho arni KSA jaipong branch committee lapen AP Chelsea lang hinaro tum chilangsi jaipong hithi along MLA bidasing ingleng amepi kikaipon MLA bidasing ingleng amepi kikaipon angkok atheke kedam tang arni otlang no video kachithang plop ajoksi KSA lang hin branch lapen AP Chelsea lang hinaro tum chilang pet pen MLA bidasing ingleng amepi kaipon lapen prabjen pen MLA bidasing ingleng aphan arpu pen pasunang ji pusi KSA lang hin branch lapen AP Chelsea lang hinaro tum sodak pen pachini pon lapen alang like inut MLA pulote radaphan mission sen alamsi kaiki ta radaphan than nangji lapen Assam Assembly along Karbi Anglong aparman hempregalam hai huisi than dunangji sita nonki otlangno meglangno si choklem churong pusi pini jaipong hithi kachi song along pen MLA bidasing ingleng aphan sodak pen pinrem pon lapen ame phisi tami kaipon ang tonalam KSA lang hin branch lapen AP Chelsea lang hinaro tum pherangke aphan ang kapachini donalam thele arjupon lona denarong penili tuma pherangke aron terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong to tangte pini dak jaipong ahithia long APSLC la pen KSA song ni chingrum pet pen dak dipu MLA bidasing leng alang li aot ardur kehing do la pen karbia khe phan mate karbia khe phan amana pen ke jora abang pu phan nili tum sodak pen pini dak jai pongai thialong alang li phan akumni da me kai glo la pen alang li phan sodak pen ing sai ponang po apon si nili pini la bangso pene along ke pin rem porik chalo Pini people sen itum KSA la pen PSRC chingrum nang kong ma pulote alang li bidasing leng di PLA alang li ke dak di PLA pen ke elitum pahai dun lo alang li mek lang no choklem moi pule elitum pahai dun gali lo non bang alang mang ke ha dispur legislative assembly long alang li ke hangon desi dak kalili galang lang mek lang no alang si choklem rong la si son namuni phan ke litum Karbiang long bang ke thekte adim da chak nang ne la pen ires ning la somuni da phan ke la pen song do han si tamel thurpak ban si elitum insai ning la pen Karbi richo tum si taming insai ning la son orlang no muni tum han ke la si ilhin ben garang sing ton pang da ke se pen de lasi nitum pini ladak langhin constituency pen nilitum ladak APSLC aropen nilitum labangso song hini lapen KSA pen nilitum ladak nilitum chingrum pet pen kopi posi nilitum labangso bidasing ingleng ame phi kainang kok ma pulotang tela henlo je alang li inut MLA a ot kalidet lapuson si thekdam long lo alang li mek lang no kachoklem social media long piniar nian ke viral det lake ilitum ladak Karbi Anglong arat ke doan na phansi ilitum phan lake iman nang ke jor la puson lo lasi labang so pudam lo pulutang te alang li ke klem henopik khangyang lo immediate alang li phan sitame song doan organization doan sitame lake katuk avilitum chingrum pet pen alang li phana bang ke lang prong chok chelo immediate arrest nangji lapen immediate alang lipan labang so MLA ang hoi pen ilitum pasun vek nangji lasi laso long jong si langdam pulotang te alang li ilitum aphan nang kelang charipon thekji kalilo lapen Karbi Anglong arat akisung nang kerai pon thekji nang kelang pon thekji abang phu kalilo lasi klang da khangjang lopot lasi ajat le punon alang lipan abang ke condemn lo lasi alang lipan abang immediate pen MLA ang hoi pen pasun si alang lipan immediate arrest nang po lalo ini kerangke tu phan sitame churolo nili tum KSA la pen lapu APSRC tu phan sitame nili tum pini me phike kailo alang tum pen party ni chingrum pes nili tum me phi kailo pachun lo
lapen alang li fan ki kai nang ko ka the bang ke hala bidasing leng alang li me hinunu non alom viral puthak la sila so puthak along eli lo charlie ka charlie non charlie bom atuma obe atuma fan sitame alang penang an a video bang ke thek ponong lo la sila so na alang li bang si ke than ponang ji ma si pudang te la so na video bang si paklang rong akhino video akhino kam si klem rong polo tang te koson si kar biari so yang atum kaching thore lang lapen ka charlie thek lang lason alang li ai nur aleng ke the muni rong si lason ang klem rong polo tang te non charlie bom tum si tami alang li som thosi joklem dun rong ma posin lilam the pen pachini pon lo lapen alang li phan sodak pen pim rem lo lapen alang li phan rat hoi pen si tame bida sing leng phan chisong pen si alang li phan ar pu pen pasunang pu posin lilam the pen jonin ro Sobang ta cok. To tang te pini Nani si pasti tame. to tang te pini ni tum kopi posi nang ni tum perang kinang chop hapon nang kong ma hote laga ni tum karbilo chakli asong lapen jai pangaro ahin lapen ipi changsi lang hin aro lang ni tum chilang pesi ni tum pini jai pong ai thi long ong perang kia mai nang phapon lapen ke bidasing le kedam ta laso cheklo ni phai kripli ar ni bidasing Ingleng lang li mek lang no sai chok lema join ni si pini ni tum na bangso alang di han ami phi mek kai pono alang ni ki inut ut hili tum dipu la long mla lo poi bis tame alang li kili tum han dispul along la pen tip assembly long tame alang ni kili tum kari nai hem preka pharmacy alang ni ke nang che song pi duneng abang phula poi bis tame alang ni ke ili tum han thang na ta kari hem prek han nang che song pi pes alang li soak lo pen mek lang no lang no kam si choklem rong la so tak sini tum alang li phan so dak kan pinrem no la pinrem chot takali la karbiang lo ara thur pak ben se alang li phan ke mla ang hoi pen tame pasun poning pusini tum karbilo chakle so jai pong aro hin pen alang phan jong pon alang li phan pasun pon pe pute karbiarong kitheli tumbe na kethe ki ding tum yong se la bangso alang li phan mla ang hoi pen pasunan pe te so dak ben ni tum an se agiring tangrak pen nang ke song ponji ni tum kumane nang ke ther nang ke hap pen bu ni li tum men tunita kroi athe ni li tum iri tum khai phan sila ke alang li ke nong nang ke jo posini tum ke nang ke ther tap mo kumane nang ke jong tam ni tum chak chi lage ki bang jilang arni jong se insai pon thek thip te tum an so si chi song pon thuji nasi la pen ni li chuni li pon alam the do thula alang li long kachirap du na bang do pusipula alang ni tanta insai poning nasi insai pon bek ni pinangan kithe ke ding la song li da tum kachikrong atum do hilitum mate kidu ka tum hang sing sai pon chot ti mane kumane nili tame chipen maro nili tame chuklem de aso asai chuklem de te pinangan asong tame ni phanon te nang sai et pu tame ke pinangan karbeng long ke thik ding tum ke alang li inut mla ang hoi phan ke ichong sai pon hai he nonan an pini an ke ni pho ke chok lo tame thang nat inut ba ka song man sikang sai pon ke avila la siala alang mate alang ni han alang ni long tangka chen den puta matha me melo kidu ke la han bute ki ber sit ji along le philang pa jor chot man tame ada ereng patu ji areng tame suji ta non mla bidasing leng mangke ada ereng ki tuji bangka halloween alam no lang ni han ke thang na inut ba ka song man ta insai pon thek thi thila salang ni phan insai pon de ni karbi rong asaramai hatung stame insai non ke karbi customary los tame dolo posipu bunta dolo puai phis tame alang itu nonan ta lam thei si chepak lang unde bute laga alang li alang li tum ta pena masi lage tangka chen dena buta ni tum rata tum men lage matha pon mimilo lasi alang li phan insai pon vek ni lage lasi karbi anglong rong asar amai phus tame la bangso along ke arpu dudun alang li tame alang ri rong asar inut kacalon pon abang yong si la puson asai jo klem pon rong ute lage kopula itum rat asu tum ge lage klem dun vek bola ke kithe ke kere tum si klem japon rong ute lage non ke lage arta ki kom tum ge lage charli dun vek bola ke le isi pinpur me ili tum hem tame osumarang nu tame tumara ki hormus tame
coba putih lagi sumaran nak cudun nek pun ili tum Thero nelo la bangso sumaran ke kuan itu putih alang litum sina anang hai dat pun ili tum nang litum dah co kosong sini tum dah nak tum sina ke lahai ke arah kihor muke cuta nang Japon dia lo pas ini tum nak cakli dum dat pun lason nak taksi itu aku thi tum bang si in lason mek lang nu lang no sai nang choklem mute kiwang ji o we mi tum ke la ka choklem mek poi tum phire me ang taxi do lo tum kar biang long along tami in lasi lang ni pan sodak pan pinrem la se lang ai sai bek po busi ke thi ding nang ta ning thelo la se lam te bang la pan si e poning cheng ka